Paijau kangla norok ni baginyo salbono burum no norok bimang malai tonga musungo norok bimang salai tonga musungo sasung rok tonga musungya abon bagai norok bai nailai khnalai malai ma tongkai taibo tongthokugo taibo khasrango haye diba na tamhin ke phaji tini sung nailai nyai engai chungbo jatona khnatok suka nei sing hlai nyai haye da khnatok suka nei sing hlai nyai phaji kai tinini narong bagai koklop kwtal tangsat situmani tongo monor saimanai o koktang eba koklop ni bumkai sitwrang bang khungdiri o sekang 24 tarik Oktober kali pujani dino je bang khungdiri phaimani abono tuino narong bagai ang kaisa koktang senambai tagoi nyakha koklop senambai kaisa tagoi nyakha koktang koklop tagoi narakha amono tuino nangno sanani hne ang khati toni mani phadi tini khnai malanyai sitwrang bang khungdiri tini koktang ni bumung hngkai phadi khna layan haikai bahai jing jani 2022 ni 24 Oktober sitwrang bang khungdiri phainok bar kotor sebairi phaika tongthaisa thainok bigra khangra kabla jak khok kapal hamyani jara wasetai tongkhosa khorni nokhugrok sebai amanda tongmung samung kelasi songkreng buduk chow himasi bonono hino bang khungdiri uri mathangka raja mantri mohai odina taikere khna banga sura nota saham kana nokbar domsani mono kothma srapsa bising temaya tema kirima singsa wanama singsa wansati pra joto thuruksa taisa adino kalibo puja joji manliya bamonsa uja bini bumungno hinu saikulun kali puja ba wasabanya sun boroni mutai boroni atai baksa dokuman daktar ke lailai thakmung kere khe hayung sakabo bari ma sakai bari o taibo bumung sitwrang sibo sitra bihiya nokbar jatna thapura baksa theibaika baksa derakha nokhurok sebai kelangjak baikhe nokbar kotorno hino gurni jor kiri laima khai jotono thor 2022 ni salni mariwo kaisa kotorma Tripura hawo amobo kaisa Tripura rekod banchi rijaka tobo sungno god ko wanji baikai nokbar dom batas a nokbar batas no jotoni khatas maya bokurui doya bokurui nokbar suksoni olokhi kurui maya bokurui doya bokurui nokbar suksoni olokhi kurui bang khungdiri bai khaja sisi sitwrang horo thupuru nunga hai emang nokhuk darogya chati darogya pondit bogyanik sedeng manliye gonta wa 110 kilometer askhai dojak sitwrang nokbar molpanya phuru omo hai ingnai dofa phai dofa soba nanglai nyai bonono hino bini mung nokbar akaisa ahai khlai sukhamar nokbarni bumung taika satuphan bang khungdirini belai tongu phan engyano engkha nugyano nukha ketal rug bemar goti basukhe
বননো হিনো বাং খুংদিরি সংসারনি তংমুং যত পাশুগ্রি কাই tinini sitwrang bang khungdiri ni koktang orono paikha takrok bukrok norok bahai engjak baikha tinini koktang koklok hingkai sitwrang bang khungdiri abno tei norok no saka kaisa angbo kaisa record na rakha norok omano tei kaham ke wansuk ngai di khnai nai di norok nainani tai khnanani tapok di norok yaphangni simi busuk jora payi nai di khnadi haikise norok bujimanai hayadiba norok sinamon boy kaisa nainani thangkai 3 ঘন্টা সময় নাইয়া দিবা না দাম থাম নাঙ্গো জরা नों आ दाम थाम पुलियान सिं पाइथाक जरा पाइरि नायखेसे बिनि काहाम हामिया फेक बुजिनाय साइमाननाय मोनै गथक बा दुख कष्ट साइमाननाय अ कोक्तां कक लब नरक पुलियान सिं पाइथाक जरा पाइरि नाय हंगाय नरक सिना माने फेक बुजिया हाय नरक बानि कोक्तां न फेक बुजिया नाय इंटरेस्ट नाय नाय अबस नरक नां सारानि मुसंगानि हामबाय बाय बाय मालाय फिनाय टाटा